The town. La ville. The bridge. Le pont. The tower. La tour. The gate. La porte. The street. La rue. The market. Le marché. The building. Le bâtiment. The town hall. L'hôtel de ville. The theatre. Le théâtre. The post office. La poste. The church. L'église. The cathedral. La cathédrale. The school. L'école. The prison. La prison. The exchange. La bourse. The palace. Le palais. The hotel. L'hôtel.